Karbi akhei angbong pen inut lo kethekser abangpi department aphan apor kachipi apun achak kechoklim amethang asai apor ateng pen kacheklemvet Karbi asaiphu kehoi lapen kehoipi aphan ri tarli ponbomsi Karbi Anglong Live News Channel pen ason kaprek kaprek award kedamtang apor ahut kipi ponbom asonthotsi Jangmipo niphai hini arni Karbi Anglong Live News Channel ahemtun along Program Coordinator Bikram Teron lapen alangli staff atum pen patirpi ponsi Diphu Government College History Department along Assistant Professor kikhibom Doctor Kadombini Terangpi aphan Women Eminent Writer Award kepajir dam. Jorhat arongsopi along Doctor Kadombini Terangpi lo kecharli pangchengsi kep angdeng abangke Diphu Girls College pensi chepa-unlo. Bangso aphi akangtui angdeng kecharliji aphan Diphu Government College along men chethapdunsi Higher Secondary lapen History Honours endunsi Post Graduate chepatang pon. Alangli Nagaon along Prison Welfare Officer asai ta malomso klemlang. Bangso aphi Assistant Jailer in Central Jail Nagaon along klembom ahut APSC asatlang tokdun pen chepa-undunsi alangli non History Department Diphu Government College along Assistant Professor anghoi chepalongdunlo. Alangli 2007 aningkan Madurai Kamaraj University alongsi MPhil charlilo lapen 2021 aningkan PhD abangke Assam University Silchar pen chepatangthulo. Alangli Assam Sahitya Sabha along member lapen North East History Association along ta member lapen Assam Recitation of Karbi Anglong along ta mephi arpu ta dengdunlang. Anparta Karbi, English lapen Assamese alam pen ongdung akitap hirjir haihui ketok kachepaduk krup ajoine alangliphan National lapen International prekjam Award pajir ponlo. Lahai pen lang tarlipsi Doctor Kadombini Terangpi aphan pini arni Karbi Anglong Live News Channel ahin pen Women Eminent Writer anong-e pi pajir pon. Main concern ke non ove kimi atum aphan, kosonli latum hedi, instead of they wasting their time to doing other things, they have to be concerned about the education. Not only education, they have to give much importance to how to develop, because the whole responsibility is in their hand only. Ne lasonsi kematha, lasi ne abangke hedi, netum weapon ke belek kethang ta avelo, netum weapon ke education lo. With education si netum hedi ajat ahin ta netum unji pusi ne kematha. Lasi ne non ove kimi atum aphan ke lahelo nangpuji ke, with time ke utilize nangpo seta, they should giving most priority to education. Doctor Kadombini Terangpi lake nelitum a senior colleague lo Diphu Government College along. Lapen alangli 2006 pensi join lo, seta neli abangke 2010 si join dun apot alangliphan kachini peme ke neli 2010 pensi alangliphan chinilo. Lapen alangli kachepaduk neli theklong, klem aling seta alangli ke denglo tangte nir-e, nirling. Ahut pen ajo baji nerkep, baji sirkep anta hadak alangli ke klem klem neli thekdunlong. Rat atum aphanta pini ladak citation program nangkechetong atum aphan anta kardom pajir-iklo. Lapen chiromeme alam ke do-ikvek, Professor Philip Kaningje ta ahokvek alam, neli ta ma'am aphan ke 2015 aningkan si kachetong. Puvoiphit seta non an aningkan ne la-an la alangli along kam klemdun long-olo pusi chetheklonglo ne mena aphanta. Ne kaporhi abang selet le puvoiphit seta me kaselet isi ta dokok titi. Bonseta alang along ne kam nangklemdun pen de abisi hyperactive si chetheklong ne mena aphan. News report, Karbi Anglong Live.